талха дар сатҳи поёнии ҷигар дар дарозаи чуқурии рост ҷойгир буда, шаклан он ба халтаи байзавӣ шабоҳат дорад. андозааш ба монанди тухми мурғ хурд мебошад ва аз мояи часпаки сабзранг пуршуда иборат аст. пӯсти он қаҳваранг ва сабзранг дорои таъми хеле талх мебошад ва бӯи хоси он ба чормағз монандӣ дошта, аз ҷигар сарчашма мегирад ва дар сафро дар шакли мояи ҳубобӣ табдил меёбад. девораи заҳра аз се қабати бофтаи пайвандкунанда, мушакҳо ва луопардаҳо ки дорои қабатҳои хурди хаотикӣ, яъне хатҳои сарбастаанд, иборат аст. он аз гардан бо ҷӯяки киставӣ, яъне канали киставӣ бо мӯяки спиралӣ пӯшида шудааст. аз гардани масона як роҳи кӯтоҳи ихроҷкунандаи кистаии сафро мавҷуд аст. пеш аз оне ки мо дар бораи талхадон гап занем, яъне мо бояд дар бораи ҳосилшавии талхадон гуфтанамон зарур мебошад. талхадонро ғадуди калонтарини бадан ҷигар ҳосил мекунад. хеле ки ба ҳамагон маълум аст, воҳиди функсионалӣ ва сохтарии ҷигарро ҳиссачаҳо ташкил медиҳанд. вале ҳуҷайраҳое ки дар фаъолияти ҷигар иштирок мекунанд, онҳо гепатоцитҳо ном доранд ва ҷигар худаш андозаш қариб 1500 граммро ташкил мекунад ва вазифаҳои зиёде дорад ки мо фақат танҳо, яъне ин яке аз ғадудҳои калонтарини ва марказии ҷараёни ҳозима ё ки системаи ҳозима ба ҳисоб меравад. оиди ҳосилшавии талха якчанд назареҳо вуҷуд дорад, вале назари охирин ва муосир дар бора он мебошад ки дар ҳосилшавии талха ҳам ҷараёни тарашӯҳ ва ҳам ҷараёни полоиш иштирок мекунанд. яъне як қисмати таркибии талха бевосита дар худи ҳуҷайраҳои ҷигар дар гепатоцитҳо ҳосил мешавад. қисмати дигари он бошад бевосита аз мӯйракҳои хун ба талха ҳамроҳ мегарданд. қисмати асосии заҳраро кислотаҳои ба он ҷамъшуда ташкил медиҳанд ки нисфи онҳо аз кислотаҳои ибтидоии сафро ташкил ёфтаанд. ҳама кислотаҳои талхадон ҳосилаҳои кислотаи холаникӣ мебошанд. дар гепатоситҳо кислотаҳои ибтидоии заҳра хенодезоксихолик ва холикӣ ба вуҷуд меоянд. баъди барода ворид шудани заҳра дар зери таъсири ферментҳои микробҳо аз кислотаҳои аввалаи талха кислотаҳои сафрои дуюмдараҷа тавлид мешаванд. онҳо дар рӯдаҳо ҷабида шуда бо хуни рагҳои портал ба ҷигар ва сипас ба талха мегузаранд. кислотаҳои заҳра дар талхадон дар шакли конъюгатҳо, яъне пайвастагиҳо бо глитсин ва таурин, яъне аминокислотаи сулфат мавҷуданд. кислотаҳои глико, хенодеоксихолӣ, таврохоликӣ ва дигар кислотаҳо дар сафро ҷуфтшуда мебошанд. дар таркиби талха миқдори зиёди ионҳои натрӣ ва калий мавҷуд аст ки дар натиҷа он реаксияи пайвастагӣ ба вуҷуд меояд ва баъзан кислотаҳои талха конъюгатҳои онҳоро низ намакҳои талха ташкил медиҳад. дар маҷмӯъ 22% талхадонро фосфолипидҳо ташкил медиҳанд. илова бар ин талха дар таркиби худ сафедаҳо, яъне 4,5% иммуноглобулинҳои А ва М ва 4% холестерин, 0,3% билирубин, луоб, анионҳои органикӣ, яъне глутатион ва стероидҳои растанӣ, металлҳо аз ҷумла мис, рӯҳ, сурб, индий, магний, симоб ва ғайраро доранд. инчунин талхадон дар давоми ҳар рӯз тақрибан 15-20 миллиграмм луоб истеҳсол мекунад. дар ҷигар дар навбати аввал кислотаҳои талха ҳосил мешаванд. яъне муҳимтарин моддаи таркиби талха кислотаҳои талха мебошанд ки онҳо кислотаҳои якумин, дуюмин, сеюмин ва чоруминро дар бар мегиранд. онҳоро бо номи холевая кислота, дезоксихолевая, урсохолевая номбар мекунанд. дуюм моддае ки дар ҷигар ҳосил мешавад дар таркиби талха аст,
این پیگمنتی بیلیروبین می باشد. پیگمنت بیلیروبین این اساساً در نتیجه ویرانشوی حجره های سرخ خون اریتروسیت ها حاصل می شوند. یعنی در نتیجه این جریان مرکبی سرزینه بوده، در آن فرمنت های زیاد اشتراک می کنند. در زینه یکم وردوگلوبین، بعد از آن بیلیوردین، بعد از آن بیلیروبین حاصل می شود. اکنون بیلیروبین در دو شکل است: بیلیروبین آزاد که بسیار یک ماده در آب بد حل شونده است و زهرناک می باشد، توسط سفیده ها به جگر کشانیده می شود و در جگر از بیلیروبین آزاد به بیلیروبین پیوسته تبدیل می یابد. و دومین قسمت ترکیبی تلخه همین بیلیروبین به حساب می رود و توسط تلخه همین پیگمنت از ارگانیسم بیرون کرده می شود. سوم ماده ای که در ترکیب تلخه دیده می شود این خولسترین می باشد. خولسترین هم این به گروه چرب ها یا که استروئید ها تعلق دارد. این هم یک ماده به نهایت مرکب می باشد و از خولسترین باشد در جریان های بیوشیمیایی کیسلاته های تلخه حاصل می شوند. چهارم ماده ترکیب تلخه این فسفولیپید ها می باشند. انا همین چهار ماده اساساً طبیعت پیدایششون به جگر وابسته است و به واسطه در هپاتیت سینتز شده با تلخراهایی که یا که ریزشگاه داخل جگر همراه می‌گردند. از روی تحقیقات‌های اولیمونیتی معین شده است که کدام سفیده‌ها در ترکیب تلخه موجودند و آنها چگونه به آنجا وارد می‌شوند و چه وظیفه‌ها را به انجام می‌رسانند. نتیجه‌هایی که با اصول‌های گوناگون تحلیلی و یک چند مدل‌های تجربوی به دست آورده شده نشان می‌دهند که در تلخه سفیده‌های علاهیده نیز بوده است و بعضی آنها از پلازما توسط هپاتوسیت‌ها روان‌های مشخص انتقالی وسیکولاها به آنجا وارد می‌شوند و باقی مانده آنها باشد مستقیما از حجره‌های جگر تولید می‌یابند. اکنون در طب عملی مثلا از خودی کیسلاته های تلخه موادهای دارویی استحصال کرده می شوند. یعنی این موادهای دارویی اورسا دزاکسیخول کیسلاته، خنا دزاکسیخول کیسلاته، اینا کیسلاته های اینها حاضر در شکل در داخل کپسول همین کیسلاته ها سینتز کرده می شوند. آنها اگر ما مدتی 5-6 ماه همین کیسلاته های تلخه را اگر در شکل دارو استعمال کنیم، آهسته آهسته همین سنگ هایی که طبیعت خولسترینی دارد آنها چی میشن؟ حل میشوند و ممکن است که آدم از همین بیماری نجات یابد. اگر که تست همون خلدردهایی که حساب سنگ ها پیدا میشن اگر تست خروج کنند، بنابراین طبیبا مجبور میشن که توسط جراحی تلخدان را از گردنکش بریده میگیرند. بعد تلخه حاصل شده دیگر ذخیره نمیشه